IPF long live! Long live, long live! IPF long live! Long live, long live! Husiar, husiar! Swnamnai, swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Phaibai de, phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tipra hao chwngsanai! Ma khainai, ma khainai! Cholinai, cholinai! Chini 12 Takarjala Block Committee Tipra Motha YTF TWF bai kaisa khaduma misil khaijakha, hai khe protest rally. Tamoni bagwi himale chwng chini o 12 Takarjala o salnwi saltham romwi aswk chwng santi tongmani, kintu oro osanti khainani bagwi sristi khai tongo. Chwng nukha koyekta ba kisu kisu chini je VC panchayat o thangwi BJP ni kisu je bahini, hai khe bini cadre rok thangwi protita VC o thangwi kaisa writing pad o BJP ni Bharatiya Janata Party ni writing pad o khaiwi borokni president, secretary, committee swi swiwi protekta VC o thangwi panchayat secretary no borok je baddo khaina nai tongo je omorok sara samung khai manglak, mane omono monitoring committee hinwi borok thangwi rina tongo. A je kobo a borokni writing pad o je approve khainai hinkhe borom gwnang Nirmal Debbarma. Bo sabo je, bo je sabo je panchayat o thangwi je approve rimanai. Ang bono swngna muchungo, who is he? Bo sabo je ar thang approve riwi je aro implement khaimanai. Already VC o je chini panchayat office o, panchayat o already no je ADC election paimani yagulo je chini ADC government bai je monitoring committee already government notified khaijak tongo. Chwng sao abono jara tini BJP ni ei cadre rok, BJP ni ei je tamo hwnai bono boroni je kormi rok, jara tini o 12 Takarjala o BJP himwi tongnai rok, ang bono ma sao, norok jodi aswk panchayat o jodi samung khaina muchung kha khe, nokni sorkar no sadi, ADC village committee election khaiwi kwplai wng phaidi norok, aphuru chwng norokno yapharinai o village committee rok. Kintu tini amoni mutwi amoni swkang chwng goswi manglak. Omono kitingwi no miya je 27 tarigo chini Takarjala VC, Takarjala West Takarjala ni je panchayat o, omo hai khe no chini ongkoni Dilip Debbarma ni netritwe khaiwi 10-12 jona thangwi ei village committee o thangwi chini borok rok je Jibon Bima Yojana khai tong than rogo chini borok ni upore borok thangwi ek lagator ekta hamla haino hinwi mano, bwrwi bwsani upore ottachar khaikha, omono nugwi protibad khaiwi je Tipra Mothani borok rok se area ni amchaini borok rok obo nai tongmaliya, karon omo hai je ekta sorkar phaimani yagulo, BJP sorkar phaimani yagulo, omo hai gunda gardi borok sojok khailiyani bagwi kisu hadda hadi wngkha, omono rwgwino Tipra Mothani uporwi prai 16-17 jona no borok case rikha, chwng omono sana muchungo, o case kun dino chwng goswi manglak, omo hai je santi tongthano osanti khainani chesta khainai rokno chwng goswi manglak, ar o case no uda ki withdraw khai mananai, ar police prosason bo sao chwng neutrally samung ma khainai, hai khe chwng sojok khai tongmalak ei Tipra Motha rok. Tai kaisa kok, miya omono, omoni phataro ang koyekta kisu social media, hai khe Holong TV o nukha je chini takhuk Nitai Rupini je bujakha tabo GB hospital o admitted hinwi chwng khnao. Actually, obo ereng ereng chini Tipra Mothano beui je Tipra Motha rok je bui bono last khai rikha, kwbangma social media o mankha, Tiprasa bai Tiprasa tangwi bulai rok hinwi chwng nukha. Kintu actually sana muchungo o Nitai Debbarma bujak thano Tipra Mothani kuno yak kwrwi, Tipra Mothano ereng ereng, I mean, borok dunam khaiwi beui je police to ekta phasawi ekta chokranto choli tongmani, o chokranto bondo ma khainai. Actually, Nitai Debbarma boro thangwi phaikha horo, Nitai Rupini, chwng nukha je aro tini miya ang DM bai meeting khai tongphuru khnakha je o jaga o chini Nitai Rupini, bo ani takhuk, ani nong borokno, ani kwcham bondono, bono bo bujagwi hospitalize wngkhani khnakha ang. Ang ulo area o phai naiphaikha. Naiphaimani yagulo chwng nukha omo haino je area o phaikha, police bo kok saphaikha je bo belai over drunk, je over drunk hinwi chwng police ni hoite bo mankha ebong hospital ni je twlangwi thana doctor borok bo sakha je bo overloaded. Ar GB thang twlangwi thangma bo nukha je overloaded, amoni yagulo kintu chwng nukha je bini kisa injured wngkhani chwng saimano, tamkhe injured wngkha abo chwng saimanya, chini borokno bono hospital twlangwi thangkha. Aboni bagwi jara tini ei Tipra Mothani bei tongnai rok, borokno ang omono sana muchungo, mo Tipra Mothani kuno yak kwrwi, bini je situation naiwi, bini je drunk, bini je overloading dara twi, omo hai wngkha hinwi chwng saimano. Ar omo twi gothona kwbangma tongo, ar ebong Tipra Mothani je ei takhuk Dilip, bi Tipra Mothani mungwi je 17 jon, 18 jon je case rimani, obo dakti withdraw khainani wngthung. Tai chwng mono oroni hoite protibad khaio, Tipra Mothano kun dino police bai gunda bai kuni atkeri manglak, obo kwsrai srai. Tamoni bagwi bubagra netrite tabo thansa, Tiprasa jotono thansa wngmani jorao mohai case, omo hai chokranto khaiwi ekta BJP ni kaisa jesa kaiphano sorkar phaima yagulo borok tabuk omono chokranto khai tongo. Protekta bisi bisio thangwi bisi dokhol khainani, bisi dokhol khainani hwnta borok. Mane omo tamo o tei salaima hai, borok jaga paijak hai ta thangwi dokhol khainani hai. Omo chinta dharona kun dino wngwi manglak, borokni aswk khomra tong khangkhe chwng bar bar sao borok bisi election, village committee election khai phunukdi, borok kun dino village election committee khai rwgya, tamoni bagwi himle sa Tripura borok kuno village committee o je Tiprasa area o je blocks tongo borok kaisa jaga phano member puino tikiya, borokni vote bachanai puino manglak, borok srai srai sai manwi tongo. Aboni bagwi borok illegal bai bo omtwi khai tongo, omono chwng kudin gosai naglak. Aboni bagwi tini no o bikhub misil chini 12 Takarjala ni, o Takarjala o chwng tini kaisa chini o bikhub misil o phai manjak phaikha chini YTF ni General Secretary, tai chini Block President Athanmani Jamatia, TW ni Secretary rok, Vice President rok, tai joto chini kormi rok, chini warriors rok, tini kha bachai chwng tini jotono omohai chwng birudde, omohai ni birudde chwng thansa khe ma lornai hinwi chwng jotono tini o Takarjala bikhub misil khaimani karon. Hambai jotono.